Nɔvi lɔlɔ̃wo, ee ʋegbeselawo, megado gbe na mi. Medo gbe na mi le mía Ƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye abe ale si ke míeɖe míegblɔe da ɖi ene la, gaƒoƒoawoe nye sia. Eya tae míegado ɖe mia gbɔ le ɣeyiɣiawo me be míawo katã le Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe xɔnamesi kple eƒe nuɖusi ma te la, míawo katã míagaʋu míaƒe dziwo na yeƒe egbe si ke dom wòle na mí alo si ke wòado na mí to enufiafia yawo me. Nyagblɔɖie alo ŋugbe ŋugbedodoe mímada dzi o eya ta ye míedo ɖe mia gbɔ. Eye mabia bia Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ma bena ne wòage wòadza ɖe miawo katã dzi ne gɔmesese ke tso eyama gbɔ menye le nye amegbetɔ ƒe nunya nu o la, nate ŋu ana be miate ŋu ase nu siawo gɔme. Elabe amegbetɔ ƒe nunya la mate ŋu afia Mawu alo gbɔgbɔme ƒe nyawo o. Ke boŋ Mawu ƒe gbɔgbɔa ye ke gaɖenɛ fiana ame eye wòɖoa kpe edzi na ame bena míate ŋu agblɔe na amegbetɔwo katã be dɔ si ke va wɔ la, ne amewo sia ame nase egɔme, ne tɔtrɔ ɖe Mawu ŋuti la, ne wòanye ame sia ame tɔ, bena amegbetɔ ƒomewo katã nakpɔ vovo to Mawu ƒe lɔlɔ̃ ke wòtsɔ lɔ̃ mí la ta. Eya ta nɔvinye, míle gblɔm le etsɔ va yi be míayi ɖe nusɔsrɔ̃ dzi eye ase nu ɖewo gɔme si ke nye dzimetɔtrɔ. Eye mígblɔ be dzimetɔtrɔ ƒe ŋusẽ alo ŋusẽ si le dzimetɔtrɔ me. Ame ɖe la biam be ɖe ŋusẽ ka le dzimetɔtrɔ me o. Nye ame ɖe gblɔ be nye ŋutɔe be matrɔ dzime, metrɔ dzime, ŋusẽ kae le eme o mahã. Nɔvinye, medi be mato nɔ be ŋusẽ ɖe le eme. Ŋusẽ yae wɔe be ame te ŋu gblɔa be, Azɔa, matrɔ le nye dzi me. Vɔ hafi míayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzia, madi be mía kpli wò míaxlẽ agbalẽ si ke ne Nyanyuia le Romatɔwo ƒe agbalẽ etame etɔ̃ kpukpui ame asiɖekɛ heyi ɖe wuienyia me. Afi ma míaxlẽ le bena, Azɔ la, aleke wòle? Ɖe mía mía tɔ ƒo ame bubuwo tɔ ta mahã? Oo, mele nenema kura o! Elabena míetso Yudatɔwo kple Helatɔwo nu da ɖi bena, wo katã wole nuvɔ̃ te, ale si woŋlɔe ɖi bena, Ame dzɔdzɔe aɖeke meli o, ɖeka hɔ̃ hã meli o. Ame aɖeke meli si nya enu o. Ame aɖeke meli si bia Mawu ta sena o. Wo keŋ wote ɖa aga, wo katã tim wogblẽ. Ame aɖeke meli si wɔa nu nyui o, ɖeka hɔ̃ hã meli o. Yɔdo si le nuvo la enye woƒe eveme. Woƒe aɖewo gblɔa nya vivi ŋanɛŋanɛ. Fliwo ƒe aɖi le woƒe enuyiwo me. Fiƒode kple veve heliheli yɔ woƒe enu me fũu. Woƒe afɔwo. Ɖe abla be woakɔ eŋu ɖe anyi. Gbegblẽ kple dzɔgbevɔ̃e le woƒe mɔwo dzi, eye womenya ŋutifafa mɔ la o. Mawuvɔvɔ̃ aɖeke metso ega ɖe ŋkume na wo o. Nɔvi, míexlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ etametɔ kpukpui ame asiɖekɛ heyi ɖe wui enyia me. Nɔvi, medi be wò ŋutɔ nàxlẽ teƒe ma ne nàgase nu si ke tutu mía amegbetɔwo míenye le gɔmedzedzea me. Hafi ye Mawu si me mía kpɔ mí be nɔnɔme ya ye tu mí ɖo ya alo nɔnɔme ya ye wotu mí ɖo ya ye ta va ɖe mí le eme. Enuvɔ ƒe nɔnɔme, enuvɔ ƒe amewo ɖeɖe ko mí nye. Ame sia ame, ame ɖeke medo le eme o. Nuvɔ kae o? Nuvɔ si ke Adam kple Eva wɔ si nye tomaɖomaɖo ye me ye wotu mía katã ɖo. Medi be míase enya yawo gɔme le Biblia xexlẽ me hafi ye míate ŋu afia nua na ame sia ame nase egɔme. Wotu mí ɖe enuvɔ me. Abe leke Biblia gblɔe na mí le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui blavuvɔ blatɔ̃ vɔ evea me ene. Afia míxlẽ le bena, Elabena Mawu tu nu amewo katã nu ɖe etomaɖomaɖo me, bene wòakpɔ nublanui na amewo katã. Mawu ŋutɔ ye tu mí ɖe Míwo katã nu ɖe etomaɖomaɖo me, si ke nye nuvɔ̃ kee Adam kple Eva wowɔ. Wotu mí ɖe eme bena wòakpɔ nublanui na amewo katã. Eye le Galatiatɔwo ƒe agbalẽ etametɔ kpukpui blaeve-vɔ-eve hã gblɔe na mí be, Ke ŋɔŋlɔ la tu Enuwo katã nu ɖe enuvɔ̃ te bene woatsɔ ŋugbedodo la tso Kristo dzi xɔsexɔse me na ame siwo xɔnɛ sena la. Ke ŋɔŋlɔ la tu enuwo katã nu ɖe enuvɔ̃ te bene woatsɔ ŋugbedodo la tso Kristo dzi xɔsexɔse me na ame siwo xɔnɛ sena la. Galatatɔwo ƒe agbalẽ etatɔ kpukpui blaeve-vɔ-eve. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míle biabiam be ŋusẽ si le dzimetɔtrɔ me Ŋusẽ si le dzimetɔtrɔ me la ye nye Mawu ŋutɔ ƒe agbe si le eƒe amenuveve la me. Eye Mawu ŋutɔ ƒe nyenye alo yeƒe agbe si le eƒe amenuveve la me la, yeƒe ŋusẽ ye wɔ ye wotsɔna tutua míaƒe nu vɔ̃wo ɖa le mía ŋuti. Mawu ƒe agbe ke le eƒe amenuvevea me ƒe ŋusẽ la ye wòtsɔ tutua míaƒe nu vɔ̃wo le mía me ne nye be míelɔ̃ bena míatɔ le míaƒe dziwo me. Ŋusẽ ɖe le age ɖe eme o, nɔvinye, hafi atɔ dzesi wò amenyenye ke nènye. Ne woabia ame ɖe se be ɖe leke wɔ hafi trɔ azi Kristotɔ mahã, leke le agblɔ nam o? Abe meyia tsɔtsia? Alo mewɔa dɔ le tsɔtsixɔ mea? Alo menye pastɔ ƒe via? Alo mele hadziha mea? Alo menaa nu wɔmenɔtɔwo ɖuna? Alo mekpea ɖe amewo ŋuti ŋutɔ ya? Nɔvi, esiawo katã la, wonye secondaire, wonye nu si ke le akpe nu. Vɔ nu si ke le vevie nye bena nàdze si ɖokuiwò be nuvɔ̃wɔla yenye. Yemedze kura o. Eya ko ana be azɔ la, kekeli ɖe la klẽ ɖe eme o gbagbiagba. Eya ana be atɔ dzesi ɖokuiwò elabe edi le Mawu ƒe nya sesewo me la, eva kpɔ ɖokuiwò be a abe leke míxlẽ le Romatɔwo ƒe agbalẽ etatɔ kpukpui ame asiɖeke va yi ɖe kpukpui wuienyi me ene, miaxlẽ fi ma. Míayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzi blewu. Eye ame sia ame ate ŋu se egɔme. Vɔ medi matsɔ nya mawo tsɔ de eh, miaƒe susu me. Eye miate ŋu anɔ gbe dom le ŋuti gbagbiagba. Migblɔ be ŋusẽ le dzimetɔtrɔ me. Eya ta ye ne míxlẽ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui wuiasieke va yi ɖe blaeve ɖekɛ me hã, egagblɔ nya aɖe na mí le afi ma. Egblɔ be, Eya ta mitrɔ le miaƒe dzi me eye migbugbɔ be woatutu miaƒe nu vɔ̃wo. Dzimetɔtrɔ ƒe ŋusẽa ɖe ye nana bena Wotɔ tutuna mía ame ƒe nu vɔ̃wo ɖa le ame ŋu. Eya ta gblɔ be Mawu ƒe agbe ke le eƒe amenuveve ame ƒe ŋusẽ la, ye na ye wɔnɛ be wotutua míaƒe nu vɔ̃wo ɖa le mía me. Ye mítrɔ zi ame ke woate ŋu anye ame azɔ, ate ŋu asubɔ Mawu le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Nɔvinyewo, míle dzi yi ke sia eye míagbɔ dzi ɖe ŋuti blewu. Mexlẽ ve sia wòle na mi, miatɔ miadzro me eye míava yi ɖe edzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Amen. Míele dzi yim eye mele gbe dom na mi le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi eye míle nusɔsrɔ̃a dzi yim le kea. Míabia se be ɖe nu ka ŋuti míele gbɔgblɔm be dzimetɔtrɔ me ye ŋusẽ le bena ame ate ŋu axɔ Mawu ƒe amenuveve la bena wòanɔ eƒe wòanɔ eme hena eƒe amedzɔdzɔzuzu mahã. Nu ka ŋuti míele gbɔgblɔm be dzimetɔtrɔ me ye ŋusẽ le bena ame ate ŋu axɔ Mawu ƒe amenuveve la o mahã? Ne axɔ Mawu ƒe amenuvevea la, ye me nɔ ge nèle, ale be ne ele eme la, alatrɔ zi ame dzɔdzɔe eye ate ŋu wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Nu ma ŋutie ɖeɖefia sia va be míate ŋu aɖee fia miawo hã be edzimetɔtrɔ ɖeka me koe ŋusẽa le eye wòte ŋu ʋua agbo yawo katã na ame bena wonatrɔ zi Mawu ƒe vi. Aleluya. Yesu Kristo ŋutɔ ke nye míaƒe Aƒetɔ kple míaƒe Mawu ke va wɔ ɖeɖedɔ na mí ƒe akpe nanewo nye sia la, ke wòva anyigba dzi la, ke yeatɔ eƒe dɔ gɔme la, etɔ gɔme alea. Egblɔ be tso le Mateo ƒe agbalẽ tame ne kpukpui wuiadre me. Tso ekema dzi la, Yesu de asi gbeƒãɖeɖe me le gbɔgblɔm bena, Mitrɔ le miaƒe dzi me, elabena dziƒofiaɖuƒe la la ɖo vɔ. Yesu Kristo ŋutɔ nya be edzimetɔtrɔa ye nye nu si ke hiã na amegbetɔ gbagbeagba le esi ke Mawu tu mí ɖe eto maɖomaɖo me la, be yeawɔ ɖeɖedɔ na mí abe leke míxlẽe va yi le eh, Romatɔwo ƒe agbalẽ kple eh, dɔ enuya ƒe agbalẽ me ene be Mawue tu mí alo megblɔe na elabena Mawu tu nu amewo katã nu ɖe tomaɖomaɖo me bena wòakpɔ nublanui na amewo katã. Mawu ŋutɔe tu mí ɖe tomaɖomaɖo me eye Mawu ŋutɔe gava mía gbɔ be nu ke míawɔ hafi míado go le tomaɖomaɖo me alo ado go le nuvɔ̃ me la, Ye nye sia bena ame sia ame netrɔ le eƒe dzi me. Eye si ke ame si ke menye amegbetɔ ke nye Mawu ke nye Aƒetɔ Yesu la, ke ye ŋutɔ va la, eɖee fia mí le Mateo ƒe agbalẽ tame ene ya me kple afi bubuwo geɖe bena wobe tso ekema dzi la, Yesu de asi gbeƒãɖeɖe me le gbɔgblɔm bena, Mitrɔ le miaƒe dzi me, elabena dziƒofiaɖuƒe la do vɔ. Dziƒofiaɖuƒe la edo vɔ. Ye ŋutɔe nye dziƒofiaɖuƒea. Ebe yeva do vɔ, yeva ɖo vɔ. Eya ta mi ame sia ame la nado go le etomaɖomaɖo me. Ŋusẽ kee míle gbɔgblɔ be ele edzimetɔtrɔ me elabe dzimetɔtrɔ koe ʋu mɔ ʋuna mɔ na ame bena woate ŋu akpɔ agbe, bena nàte ŋu akpɔ xɔxɔ, bena nàte ŋu atrɔ si Mawu ƒe vi, bena nàte ŋu nɔ agbe na Mawu awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Eye ye trɔ dzime la, ke amenuvevea ke le agba sam le xexea dzi egbe, elabe eƒe akpe nanewoe nye sia, akpe eve blaeve vɔ evewoe nye sia, eye amegbetɔ le agbenyigba ya dzi eye le mi le mía ɖokuiwo míenye Kristotɔ la be Kristo va wɔ dɔ ɖe mía ta. Vɔ biabia nye be le emɔ ke nu wotoa kpɔa Kristoa eye nuvɔ si ke me wotu amegbetɔwo katã ɖo be yeawɔ amenuveve ƒe dɔ na mí ɖe ɖe ame sia ame te ŋu kpɔ ŋusẽ ya ke nye dzimetɔtrɔa? Dzimetɔtrɔ ye tsɔ tɔna gɔme. Eya ta wobe Yesu le gbeƒã ɖem dzimetɔtrɔa eye ame siwo kplɔe ɖo hã ke emegbe la efia wo hã be woneɖe gbeƒã dzimetɔtrɔ. Abe leke míate ŋu xlẽe le Luka ƒe agbalẽ hã me ene. Ne míexlẽ nu le Luka ƒe agbalẽ, Luka ƒe agbalẽ eta blaeve vɔ ene kpukpui blaene vɔ ene yi ɖe blaene vɔ enyia me. Afi ma míaxlẽ le bena, eye wògblɔ na wo bena, esiawoe nye nye nya siwo megblɔ na mi esi megali kple mi la bena, ele be woawu woawu nu siawo katã woŋlɔ ɖe Mose ƒe ese la kple nyagblɔɖilawo kpakple Psalomowo me la ŋutinya la nu. Tete wòʋu woƒe tame bena woase ŋɔŋlɔwo gɔme. Eye wògblɔ na wo bena, Nenema woŋlɔe ɖi bena, Kristo la kpe fu, eye wòatsi tre tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃a gbe, eye bena woaɖe gbeƒã dzimetɔtrɔ hena nu vɔ̃wo ƒe keke le eƒe ŋkɔa dzi na dukɔwo katã la, adze egɔme atso Yerusalem. Miawoe nye nu siawo ƒe ɖaseɖilawo. Yesu ke Yesu tsi tre vɔ eye wòɖe eɖokui fia yeƒe nusrɔ̃lawo le apostolo la, nu ma ye wògatsɔ ɖo kpe dzi na wo bena edze bena amewo natrɔ dzime, wona yewo neva ɖe gbeƒã na amewo netrɔ le woƒe dzime. Eya ta míle gbɔgblɔm be ŋusẽ ɖe le dzimetɔtrɔ me elabe eya koe ate ŋu wɔ be nàte ŋu atrɔ zi Mawu tɔ. Menye wòe wɔ nu vɔ̃ o, ke Adam kple tomaɖomaɖo me ye wotu nye kpli wò ɖo. Eye menye wò ŋutɔ ke hã la gate ŋu do le eme o. Eya ta ye wòle vevie bena èɖo la trɔ dzimee. Eye dzimetɔtrɔa ye nye sia bena nàdze si ɖokuiwò be nyateƒee, nu vɔ̃ si ke Adam kple Eva wowɔ la, ye me ye Mawu tu yewo ɖo. Bene yeava wɔ amenuvevedɔ na mí, eye wòva wɔe vɔ ɖe, ke nu kae dze be nàwɔ o? Edze be wò ya nàtrɔ ɖe edɔ si ke Yesu va wɔ na mí la dzi koa? Evɔ koe nye wò ɖeɖekpɔkpɔ. Koe nye wɔ ame yeye susu. Ke le na be ɖe ate wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu azɔ. Elabena exɔ amenuvevea eye menye exɔe ɖeɖe ko o, ke boŋ ele eme. Ame sia ame ke le Mawu ƒe amenuveve me la, ye koe tɔ wɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Ye gɔme be ame si ke trɔ dzime la, ye nɔa Mawu ƒe amenuvevea me eye wòate ŋu awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Le Mawu ƒe amenuvevea godo la, mate ŋu wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu gbeɖe o. Le dzime matrɔmatrɔ me la, mate ŋu awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu gbeɖe o eye makpɔ dziƒofiaɖuƒea hã o. Eya ta wòle vevie be nenye be Mawu yɔ mí be míɖe gbeƒã nyanyuie na dukɔwo la, gbeƒã si ke nye míaƒe gbeƒãɖeɖe la ye nye be amewo natrɔ le woƒe dzi me. Elabe ne mɔ ma ɖeka koe li bena xɔxɔ nasu amewo katã si. Ne mígaxlẽ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta eve kpukpui blaetɔ̃ vɔ enyi, eha gblɔ nya aɖe na mí le afi ma. Eye Petro gblɔ na wo bena, Mitrɔ le miaƒe dzi me eye mia dome ame sia ame nana woade mawutsi ta nɛ ɖe Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi hena miaƒe nu vɔ̃wo ƒe keke, eye miaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe wòanye enunana. Oh, haleluya! Nu ka dzi wole gbe tem ɖo? Dzimetɔtrɔ, dzimetɔtrɔ. Elabe dzime koe la, egbe la Mawu ƒe amenuvevea le gba sam le xexea me. Elabe wowɔ dɔ ya xoxo ƒe aƒe akpe nanewo ya. Vɔ egbe la, ne amewo ƒo ƒu ɖe afi ɖe la, Mawu ƒe amenuveve le agba sa le wo dzi. Ne amewo ƒo ƒu ɖe afi ɖe le Yesu la, Mawu ƒe amenuveve le agba sa le wo dzi. Ate ŋu wɔ nu ɖe le fi ma faa. Vɔ bene nàte ŋu nɔ Mawu ƒe amenuvevea me la, ke edze be nàtrɔ le dzime ye. Ne nàte ŋu nɔ Mawu ƒe amenuvevea me, eye eme koe la te ŋu nɔ, ale be ate ŋu wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, ale be ate ŋu kpɔ ɖokuiwò sɔ be yenye ame dzɔdzɔe, eye yemagawɔ nu vɔ̃ o alo nu vɔ̃ magaɖu ɖe edzi o. Eya me koe la kpɔ ɖeɖe le. Ɖeɖekpɔkpɔe ma. Ɖeɖekpɔkpɔe ma. Ye ta mi gblɔ be ŋusẽ ke le dzimetɔtrɔ me la, ye ma ye ʋua agbo ɖe sia ɖe. Mate ŋu do gbe ɖe ta be o Mawu ɖe yɔ dɔ o. Enu ya ao ɖe. Xɔse kee le asiwò la, ɖe Mawu ƒe dɔ si wòwɔ dzi la, ye le ana be alate ŋu trɔ dzi me, eye to ma me la, edɔ yɔ le asu asiwò. To ma me la, o, nu sia nu si ke nye enu gbegblẽ le agbe me nɔ la, woafo ɖi ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Nɔvinye, Mawu neyra wò. Mí le dzi ge geɖe ne nàkpɔ leke wotrɔ zi ame dzɔdzɔe blibo ke megawɔa nu vɔ̃ o ɖa. Yesu neyra mi. Yesu yo woyram Mawu lolo avɔadziɖula tso True for Greatness Mission Australia ƒe egbe migase egbea. Mí le dzi gbe le Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me la, eyatɔ le nye nenye be se nya siawo gɔme. Woyrɔ geɖe. Amen.